bekkunore olode siji sajonye. Mor ei video bo maddhome ecche olode mui, Chinot olode ami hobor pei, onek bojor dhurinei olode Chinot olode Changma mile ittun bojadon. Mui ecche olode toma biruddhe hoda no hongor. Mui olode just olode sidu bogele osubide hi, mane hi hi hoito hi hi osubide poribaro bobissote tomar hi obo, ei se sombonde olode tomare, jigun jiyon do jiyon, mui siguno hoda bad dung. Te jigun no jo sigunore olode jigun jebatte mane ready agon, ei sigunore olode mui hojoli gorongotte, orthat olode janei dongotte olode, pogodang guri dongotte, mane sidu gele mane tomar hi hi osubide oi pare. Te first of all, prothom iyegan olode, Chinot olode ikkunu olode bottoman Chinot olode jonosongkhi prai olode 141 koti 77 lakh, prai 142 kotir moto agon population. Te senotte olode China sorkare nuo gurinei olode sidu harore olode ekku nagorigotto no de. Mane bigoto onek bojorottun dhurinei te siyen bondo gocche. Te judiyo ba Chinot judi hiyo hajo manuj, iye, manuj thande oi ba attiyo sojon sthayi bhabe bosobas golle male, prai mane 10 million manje judi, orthat 1 koti manje, 1 koti manje judi abedon goron Chinot nagorigottotte, sot pebakke bana 982 jon. Se babotte gurinei mane ekkan iye, totto agede ai. Te ei senotte olode nuo gurinei olode China sorkare harore iye no de, ei nagorigotto no de. Sudu Chin noi, sara bichot olode prai pachan sogan country-t olode.